Para dibujar la nariz vamos a comenzar trazando un círculo central y dos círculos más pequeños a cada lado de este que estén ligeramente intercalados en el círculo grande. Además, ambos círculos estarán situados en la mitad inferior del círculo central. A continuación, desde la mitad del círculo central vamos a sacar una línea vertical hacia arriba para marcar la zona en la que se estrecha o la zona más estrecha del tabique nasal. Ahora en los círculos pequeños vamos a dibujar una especie de V invertida siguiendo la línea del contorno del círculo grande tal como estás viendo en pantalla. A continuación vamos a unir de la siguiente forma los extremos internos de las V's invertidas que acabamos de dibujar. De esta forma habremos creado la parte más baja de la punta de la nariz. Ahora, siguiendo el contorno de los círculos pequeños, vamos a dibujar las aletas de la nariz. Comenzaremos en la mitad de abajo y lo iremos subiendo para crear la línea del contorno de esta zona. Fíjate cómo voy tumbando la línea hacia adentro conforme va subiendo. Toda esta parte baja de la nariz que hemos creado queda por tanto en una especie de triángulo. Ahora vamos a empezar a sombrear y para eso vamos a comenzar sombreando lo que sería la parte baja del círculo grande, del círculo central. Así como iremos subiendo esta sombra por los laterales del propio círculo central. Ahora vamos a arrastrar esta sombra por las aletas de la nariz, teniendo en cuenta que debemos dejar un espacio sin sombrear, o lo que es lo mismo, las sombras en esta zona no deben tocar los contornos externos. Y ahora vamos a sombrear por encima, por la parte de arriba del círculo central. Esta sombra debe ser mucho menos intensa y podemos crearla simplemente arrastrando la sombra que hemos puesto antes. Ahora, alargando las líneas con las que contorneamos la punta nasal, vamos a crear el tabique, sin olvidar que debemos estrecharlo en la zona que marcamos anteriormente. Y por aquí al final quedaría la ceja y el ojo. Y ahora vamos a sombrear a cada lado del tabique. Ahora con un lápiz B vamos a sombrear los orificios nasales. También con el lápiz B, para dar mayor intensidad, vamos a sombrear un poco más aquí en el centro de la parte más baja y céntrica de la nariz. También vamos a dar mayor oscuridad en la zona donde se estrecha el tabique. Y ahora alargamos las líneas del círculo central para darle mayor definición al tabique. También con el lápiz B vamos a sombrear a cada lado de las aletas de la nariz. Y con el bastoncillo voy a alar una pequeña sombra rectangular hacia abajo desde la punta de la nariz para crear el surco nasolabial. Finalmente, con una tiza blanca, yo estoy usando pastel, vamos a dar pequeños toques de luz en la punta de la nariz y en el tabique. También daremos un pequeño toque de luz en las zonas que dejamos sin sombrear en las aletas nasales. Y finalmente así quedaría nuestra nariz. Ahora vamos a dibujar los labios y para eso comenzaremos con el surco nasolabial. Vamos a sombrear los extremos del rectángulo de sombra que hicimos anteriormente, dándole mayor intensidad por las zonas más externas. Date cuenta que doy mayor intensidad en uno de los laterales. Ahora vamos a dejar un pequeño espacio a cada lado del surco y vamos a crear dos sombras más suaves a cada lado de este y que sean paralelas.
Ahora, bajo el surco que hemos creado y teniendo como referencia su parte central, vamos a dibujar 2 círculos del mismo tamaño. Y bajo estos 2 círculos, en el centro de ambos, vamos a trazar otro círculo más grande. Ahora vamos a marcar hasta dónde llegarán los extremos de la boca, teniendo en cuenta que deberán sobresalir del ancho de la punta de la nariz. Una vez tenemos los límites marcados, vamos a trazar la línea central que ascenderá desde los extremos y luego bajará para ajustarse a los círculos que hemos creado. Para crear el labio, la línea también empieza muy pegada a la línea central, pero luego va ascendiendo y, por supuesto, ajustándose a la parte alta de los círculos, hundiéndose por tanto en el medio de ambos, creando así el arco de Cupido. Y para el labio inferior lo mismo, pero a la inversa. La línea se va despegando de la línea central y va descendiendo hasta ajustarse a la parte baja del círculo. Ahora voy a borrar los círculos de referencia y vamos a comenzar a sombrear. Damos una primera capa muy suave de grafito con el lápiz HB e igualamos toda la superficie. Ahora con el lápiz B vamos a remarcar la línea central entre los labios. Comenzamos sombreando el labio superior. Para ello tenemos que tener en cuenta que daremos mayor oscuridad, mayor intensidad de la sombra en las zonas más externas del labio y también en la zona más pegada a la línea central, es decir, en la zona de abajo. Ahora con el lápiz B vamos a hacer pequeñas líneas, curvas muy oscuras que sobresalgan de la parte baja del labio, de las zonas al fin y al cabo de mayor oscuridad. Estas líneas muy cortas deben estar curvadas para dar volumen al labio, no las puedes hacer rectas. Estas líneas deben curvarse en forma de C o de C invertida según si se encuentren en la parte derecha o en la parte izquierda del labio. Y ahora con el lápiz HB, que tiene una menor intensidad, vamos a seguir las líneas que acabamos de colocar, alargándolas también de la misma forma curvada hasta la parte más alta del labio. Esto aportará textura a nuestro labio y allí donde quieras que tenga un mayor sombreado, una mayor oscuridad, solo tienes que repasar las líneas de esa zona, hacerlas más juntas o hacerlas con el lápiz B. Si por ejemplo quieres una mayor oscuridad en la zona de abajo del labio, puedes repintar con el lápiz B los segmentos de esas líneas que están en la zona baja. También es importante difuminar con suavidad. Y no te preocupes porque al difuminar puedas poner borrosas algunas líneas, ya que eso podría incluso dar mayor naturalidad a la propia textura del labio. Ahora, para comenzar con el labio inferior, vamos a marcar la línea externa de abajo y a raíz de ella, hacia debajo, vamos a crear una sombra para proyectar el labio. ¿Veis cómo ahora el labio inferior parece que sobresale? Bien, para sombrear el labio inferior vamos a hacer lo mismo que en el superior, pero vamos a dejar un pequeño hueco sin sombrear hasta la línea inferior. Es decir, va a quedar un espacio sin sombrear, sin pintar, en la zona baja del labio. Estoy haciendo el sombreado con las líneas curvas que pusimos anteriormente en el labio superior, sin que éstas toquen, como acabamos de decir, la parte más baja del labio. Aquí podéis ver mejor cómo son las líneas. Seguimos difuminando y añadiendo más capas de grafito para un mayor sombreado, y con el lápiz B voy a dar mayor oscuridad o hacer líneas más oscuras, segmentos de líneas, en aquellas zonas donde crea conveniente añadir mayor oscuridad. Nuevamente con el lápiz HB alargamos las líneas hasta el principio del labio, hasta arriba del labio.
Doy una mayor oscuridad en la parte central del labio haciendo líneas más oscuras y vuelvo a repasar la línea central que separa los labios. Finalmente vamos a utilizar la tiza blanca para dar algunos puntos de luz. Estos puntos de luz vamos a darlos, por ejemplo, a cada lado del surco nasolabial y también por debajo de este. También en el hueco que dejamos sin sombrear en el labio inferior y alargaremos esta luz hasta las comisuras. También sobre los labios daremos algunos toques de luz. También vamos a dar una pequeña sombra justo en las comisuras para dar mayor profundidad. Para terminar, retoco algunas sombras que creo conveniente. Te recuerdo que tengo un vídeo en el canal sobre proporción en el que te hablo sobre cómo encajar cada parte dentro del rostro, que puedes complementar con este para un buen resultado, o con el tutorial de dibujar ojos humanos. Así que si te ha gustado el resultado, te invito a suscribirte para seguir aprendiendo juntos.